Nyab Laj tuaj lawm, Nyab Laj tuaj lawm, ib tsoom niam txiv kwv tij txhua leej txhua tus khiav, Nyab Laj tuaj lawm. Lub sij hawm no Nyab Laj kuj tuaj mus tua niam txiv pej xeem thiab tua ib lub zos dhau ib lub zos. Nyab Laj tuaj txog lawm ces lawv yeej tua txhua tsav txhua yam, tsis hais tib neeg, tsis hais tus laus tus hluas, tus rog tus yuag, tus zoo li cas los lawv yeej muab tua pov tseg kom tag du lug, tsis seem tsis tseg ib tus hlo. Tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm, ces lawv muab tua ua lawv zaub lawv mov, ua rau niam txiv pej xeem ntsib txoj kev txom nyem txoj kev quaj ntsuag. Tus yuav ciaj yuav tuag nyob rau qab roob qab hav li cas los muaj tag. Niam txiv nkauj muam pog yawg txhua leej txhua tus mus nyob qab zeb qab ca, toj roob hauv hav, puv nrees qhov txhia qhov chaw, qhov twg ti tshaj plaws thiab qhov twg ntxhab tshaj plaws ces lawv mus nyob rau qhov ntawd, txhawm kom tsis muaj Nyab Laj tuaj mus pom thiab tuaj mus nrhiav tau lawv, lawv thiaj li dim txoj sia. Tuaj, kav tsij muab nws tua kom tag, cov niag tsov tom ntxeev siab, cov niag cov kab phav no na, kav tsij muab nws tua kom tag, tsis seem tsis tseg ib tus hlo li. Ob tug nyuj uas haj tseem dhia dhia ntawm ko na, kav tsij lawg phom rau kom tsa hlo ntawm ko, peb yuav coj los ua laj xwam hmo no. Kuv qhia neb paub hais tias tus nyuj no na, peb pab no noj xwb ces noj peb hnub peb hmo kom tsau tshaj plaws peb mam li mus xwb na. Yog hais tias noj tsis tag thiab haus tsis qaug tsis txaus ces peb tsis yeem khiav ntawm thaj chaw no mus li na. Yog lawm os, yog lawm os. Zaum no ces peb kav tsij haus kom qaug noj kom tsau npo rau mam li yuav mus qhov twg los mam li mus. Av thiab tsau plab dhau lawm os. Yawg hlob, yawg hlob, muaj kev kub ntxhov lawm. Muaj dab tsi koj hais tau? Nag hmo nruab hnub los mus rau thaum tsaus ntuj ntawd muaj Nyab Laj coob heev tuaj mus muab cov niam txiv pej xeem nyob rau pem lub zos pem toj pem nrog rau tej me qaib me npua tej me tsaj me txhu tua tuag lawm coob kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd lawv twb paub hais tias peb nyob rau ze ze ntawm no tsis ntev no ces lawv yuav tuaj tua peb lub khaib ntawm no thiab yuav ua li cas yawg hlob? Yog li no koj cia li npaj ib puas tus tub rog mus muab cov niag tsov tom Nyab Laj liab hlaub pem sab lawj kom du lug kom tag tsis tseg ib tug hlo. Mus tiv thaiv cov niam cov txiv cov pej xeem nyob rau lub zos pem toj pem thiab tiv thaiv peb lub khaib no kom zoo tshaj plaws tsis pub ib tug Nyab Laj tuaj tsuj tuaj txog thaj chaw ntawm no li. Ua li yawg hlob. Txab Hais Pov, mus hlawv tswm ciab paj ntoos rau pem kuv lub thaj pem. Ua li yawg hlob. Tiav lawm os yawg hlob. Ua ntej thaum yuav mus tom rhav rog, kuv xav qhia rau nej paub hais tias txhua leej txhua tus yuav tsum saib xyuas tus kheej kom zoo thiab kov chaw kom zoo zoo nkaus mam li nyem phom thiab pom tus neeg tseeb tseeb. Hais tias yog yeeb ncuab sab tod, yog Nyab Laj los yog hais tias yus cov neeg mam li tua, yog hais tias yus cov neeg tsis txhob tua, yog Nyab Laj mam li tua. Yog li ntawd kuv xav hais rau nej ib lwm ntxiv hais tias thaum mus rog tom rhav rog, yog kuv hais li cas ces ua li ntawd, kuv hais kom mus tom hauv ntej ces mus tom hauv ntej, kuv hais tias thim rov qab mam li thim rov qab. Leej twg haj tseem muaj peev xwm thim rov qab thaum kuv tsis tau xaj kas, thaum kuv tsis tau hais kom thim rov qab los txog ces kawg mag sab. Qhia li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus paub. Sab dhau lawm npawg Pov, puas deb mam li txog na los? Ua cas tej roob tej hav no yuav mus siab tag npaum li, ces toj tag npaum li thiab nplua los nplua, khaub los ntau. Tej hav no los pob zeb dug dam xwb, mus nyuaj li nyuaj. Lub nra no los haj tseem hnyav tshaj plaws li thiab. Ua cas niag tsov tom ntawd yuav ev tsawg tag npaum li? Qhov khoom ntau ntau thiab qhov hnyav hnyav tsis muab cia rau peb ev xwb. Lag sab dhau los npawg Pov. Npawg Ntxaiv, kuv twb hais rau koj lawm hais tias nws yeej tsis yooj yim li qhov koj xav ko. Thaum ntawd wb nyuam qhuav tuaj kuv twb qhia rau koj lawm ne hais tias txoj kev mus ua tub rog nws tsis yooj yim li koj xav. Thiab tsis tas li ntawd txoj kev mus ua tub rog tsis yog taug kev dawb tsis yog taug kev daus, yuav tau mus toj roob hauv hav, hav nroj hav tsuag, hav toj hav zoov, zoo li qhov koj pom no xwb tiag. Yog hais tias koj mus qhov do do ces ib pliag koj yuav mag meej mag nplaum, koj yuav mag tua dawb dawb tuag fis fis xwb hos. Npawg Pov, kuv xav hais tias peb twb tuaj ib hnub no sab sab lawm thiab, ces hais yawg hlob es peb pw qhov no so qhov no, tag kis kaj ntug peb mam li mus txuas ntxiv puas tau os? Ua li mas npawg Ntxaiv, koj sim mloog seb yawg hlob ho hais li cas. Yawg hlob, kuv xav hais tias peb twb tuaj ib hnub no sab sab lawm thiab twb yuav tsaus ntuj lawm, hnub twb liab pes puag tim npoo ntuj. Kab tua nas kab tsaus ntuj los quaj zom pes zaws, kuv xav hais tias txawm peb yuav mus los yeej mus tsis txog qhov twg lawm. Tab tom qhov chaw no los zoo zoo so thiab es peb so pw ntawm no tag kis kaj ntug peb mam li mus. Me nyuam yaus tsis paub dab tsi, tsis txhob hais lus ntau ntau, kav tsij mus tsuag tsuag. Koj puas paub hais tias mus tsis txog qhov chaw li tus loj hais tseg ces koj yuav mas tsaug txim hnyav los mas niag ruam. Nyab Laj nyob sab tid, Nyab Laj nyob sab tid, txhua leej txhua tus xav hais yuav tau ceev faj lawm. Tsis yeem thim rov qab kiag nawb, mus tom hauv ntej, mus lawm tom hauv ntej, tsis yeem thim rov qab kiag. Cia twb ciaj tuag twb tuag lawm, tsis yeem thim rov qab kiag, mus lawm tom hauv ntej, mus lawm tom hauv ntej. Npawg Pov, zoo li Nyab Laj tuaj ze lawm zuj zus thiab coob li coob, txhiab txhiab pua pua tus xwb. Yog lawm npawg Ntxaiv, zoo li zaug no tsis zoo li txhua txhua zaug, yog li ntawd yuav tau thim rov qab xwb na, tsis thim rov qab ces peb kawg mag sab xwb tiag. Cov niag tsov tom Nyab Laj no ces yuav mus coob tag npaum li, twb tua tuag 100 tawm leej no lawm haj tseem tshuav coob tag npaum li thiab. Cia twb ciaj tuag twb tuag, mus lawm tom hauv ntej, tsis yeem thim rov qab. Niag tsov tom no nyob puag nram qub qab nram xwb los sav, ua cas yuav mus qw nrov tag npaum thiab. Tsaug kuv lawm. Npawg Pov, zoo li raug peb tug neeg lawm sav. Yog lawm npawg Ntxaiv, wb yuav tau mus pab nws. Ua li npawg Pov. Tam sim no tsis pom qab ua li cas lawm, peb kawg thim rov qab, ib tsam tsaus ntuj peb mam li rov qab tuaj muab peb tus neeg lawm xwb. Vim hais tias nyob rau zaum no Nyab Laj tuaj coob heev, yog li ntawd lawv tsis muaj peev xwm yuav tua mus tau lawv yav tom ntej, thiab tsis tas li ntawd lub sij hawm no los Nyab Laj kuj tua raug lawv ib tug neeg lawm thiab, ces ua rau lawv cov tub rog txhua leej txhua tus tus twg los ntshai tag, txhua leej txhua tus ces tshee yuav lawm xwb, tsis muaj ib tug twg yuav kam tsa taub hau siab li. Pliab qis li qis ntawm tej pob zeb pob cav, ib nyuag tshwm qhov twg ces phom luaj nrov nphawv nphoov rau qhov ntawd lawm xwb, ua rau lawv txhua leej txhua tus tau ntshai heev. Yog li ntawd lawv thiaj li nyias huas nyias txoj sia, nyias khiav nyias thim rov qab lawm tag. Tab sis tus loj los yog tias tus coj ntawm lawv haj tseem tas zog qw hais tias mus lawm tom hauv ntej, mus lawm tom hauv ntej, tab sis tsis hnov ib tug yuav ua suab phom nrov li lawm, tsuas yog lam tau lam nyem phom saum ntuj, lam tau lam nyem phom tom tej kom nws txhob hais kom nws txhob cem lawm xwb. Nyias dhia nyias ua tog khaub tog tsuag, qhov twg muaj pob ntoos pob zeb pob ca ces kav tsij nkaum qhov ntawd kom qis qis thiab pliab kom qis qis lawm xwb. Thaum hnov suab phom ntsiag zog lawm mam li khiav mam li dhia, thiab nrhiav qhov chaw muaj pob zeb pob ca mus nkaum mus nraim lawv thiaj li tua tsis raug. Thaum dhia mus deb lawm mam li tab meeg dhia. Lub sij hawm no ces txawm koj yuav tsis muaj zog los yeej meem dhia yeej yuav tau dhia. Lub sij hawm no txawm koj yuav tsis txawj tis las kas tsis txawj pib rau quav nris los yeej txawj tag nrho. Thaum lawv khiav dhau ib lub roob los mus txog rau sab nraum no, lawv mam li los mus sib ntsib sib pom, thiab lawv cov neeg los txhua lawv. Tus loj mam li hu lawv los hais tias, Nej txhua leej txhua tus los ntawm no, kuv twb hais rau nej lawm hais tias tsis yeem thim rov qab, yog hais tias kuv tsis tau xaj kas kom nej thim rov qab ces tsis yeem thim rov qab, ua cas nej haj tseem thim lawm thiab? Lub sij hawm no txawm tus loj yuav cem yuav hais npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg quav ntsej, vim hais tias yog yus tsis khiav tiag ces kawg tuag tiag, thiab tsis tas li ntawd yus tog neeg tsawg lawm yuav tau thim rov qab tsis thim rov qab ces yus kawg ua lawv quav. Thaum lawv los sib muab tau thiab sib pom sib ntsib, ces cov neeg kuj los txhij los txhua tab sis tshuav ib tug. Yog li ntawd lub sij hawm no tus loj thiaj li yuav tau hu xov tooj los mus rau nram chaw loj kom tag kis sawv ntxov lawv xa nyab hoom tuaj mus tos tus neeg ntawd. Yawg loj, hnub no muaj xov xwm tsis zoo lawm thiab. Xws li hais tias peb tuaj txog pem no ces kuj muaj nyab laj tuaj tos kev, thiab peb kuj tau sib tua ib nplua pem no ua rau peb ib tug neeg tau tag sim neej txoj sia los yog hais tias tau tuag mus lawm. Thiab tsis tas li ntawd cov nyab laj los kuj paub hais tias peb nyob qhov twg lawm thiab. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov cia li xa kom cov nram ko caij nyab hoom tuaj mus tos peb tus neeg uas tau tuag pem no, thiab tos peb kom sai li sai tau. Yog li no tag kis thaum 8 moos sawv ntxov yuav tsum nyob pem roob dub, kuv mam li hais kom cov nram no ya nyab hoom tuaj mus tos nej. Ces lub sij hawm ntawd twb yog ib tag hmo thaum tsaus ntuj lawm, lawv mam li rov qab muab qub qab los mus nrhiav lawv tus neeg. Ntxim li thaj tsam ntawd cov nyab laj lawv twb thim rov qab mus tag lawm, lawv mam li rov qab los mus muab lawv tus neeg uas tau tag sim neej txoj sia. Thaum lawv rov qab los mus muab tau lawv tus neeg, ces lawv kuj muab nws kwv ib hmos los mus txog ntua rau puag pem lub qab roob, thaj tsam li 500 mev uas mus rau tom qhov chaw uas nkoj tuaj raws los yog tias nyab hoom tuaj raws. Lawv sawv daws los mus nyob rau ntawm ib cheeb tsam uas lub nyab hoom yuav tuaj mus raws ntawd. Tos thaum twg lub nyab hoom tuaj raws kiag ces sawv daws dhia nkag plho hauv nkoj ces ya kiag rov qab lawm xwb. Ua li no nyab laj thiaj li tsis paub. Lawv nyob nyob tos tos los mus txog rau thaum 7 moos yuav mus rau 8 moos ntawd no nyab hoom nyuam qhuav ua suab nrov kiag puag nram npoo roob tuaj xwb. Lawv txhua leej txhua tus yeej zoo siab tshaj plaws hais tias zaum no yuav tau rov qab mus lawm. Thaum lub nyab hoom nrov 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 tuaj mus yuav luag txog ntawm lawv, ua cas txawm sim hnov ib lub suab phom loj nrov nplhaub puag pem lub hauv roob pem tuaj mus lawm. Ua cas lub sij hawm ntawd lub nyab hoom rov qab ua suab nriag zog lem loo puag nram npoo roob rov qab ua nrad lawm. Tib pliag zoj xwb nram chaw loj lawv hu kiag tuaj hais tias tsis tau lawm na, tam sim no nyab laj paub hais tias peb yuav tuaj mus raws qhov twg thiab peb yuav tuaj mus tos neeg qhov twg lawm. Yog li no nyab hoom tsis kam raws lawm. Tag kis hnub tom qab sib ntsib rau puag tim lub roob daj puag tid na. Lub roob tid haj yam yog ib lub roob nqeeb tsis muaj ib yam dab tsi li, tsis muaj ib tug ntoo li, lawv thiaj li muab hu ua roob daj. Tam sim no tus twg los tus xyu, tus twg los tus ntsej muag ntshaus ntshos, ib lub mov los tsis tau noj, ib teev dej los tsis tau haus. Qhov no mus rau lub roob sab tid haj tseem tshuav li ob lub roob ob lub hav mam li mus txog puag tim lub roob daj siab tshaj plaws puag tid thiab. Haj tseem yuav tau maub hav khaub hav ruag, hav nroj hav zoov, hla roob hla hav, qhov no lawm sab tid tsis yog yooj yim kiag. Nyob rau phaj ob ces kuj tsuas los xaus li no lawm xwb. Es kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg cov FC txhua leej txhua tus uas nej haj tseem los nrog kuv saib kuv zaj movie los yog tias zaj kab tus xoom dis thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav muaj txoj kev lom zem xaus npo nrog kuv zaj video. Thov caw nej los mus tib tam los yog tias caum kuv los mus rau phaj txuas ntxiv tom ntej. Phaj peb los yog tias phaj txuas ntxiv tom ntej no haj tseem muaj txoj kev lom zem, txoj kev sib ntaus sib tua, txoj kev ua rog ua rog lom zem xaus npo. haj tseem yuav zoo saib tshaj phaj no lawm ntau thiab. Thiab yog tias koj yog ib tug uas nyuam qhuav los tshiab, pab kuv like kuv tiv tam rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.